Bai bai masa. Toktwi, hwnkhe alu, dal. Nge daily class da pori, nong po pori rw kaham khe? Pori rw. Pori rw, bo master pori rw ko? Sir pori rw, pori rw, joto pori rw. Kaham khe pori rw na? Nong master koi jona ta? Pas. Pas jona. Daily ma bwswk phai? Ha, char pas jona phai. Char pas jona phai, hwnkhe tini khe? Tini char jona. Char jona biko char jona. Borok nong master se nong master? Tini na, eh? Dui jona phai. Hwnkhe daily master bwswk koi jona phai? Ha, dui, ek, char pas jona phai. Miya hwnkhe koi jona phai se master? Miya ek jona. Miya ek jona. Bo master phai miya? Bujula. Hwnkhe tai? Tei phaiya. Borja sir phaio? Tei phaiya? Hwnkhe tini khe Borja sir phaijak da? Phaijakya. Phaijakya. Nini bumung khe? Sahil Debbarma. Upper primary o 14 jona, primary khe soi jona. Soi jona. Total 20 jona. 20 jona? Joto se soi jona. Hwnkhe master hwnkhe khe? Master to pas jona, master pas jona. Pas jona. Hwnkhe chwng sajak din, daily sajak, bo lagi meeting o sajak. Mane SK thumani pa hodi, rohodi hinwi channel bo sajak, hwnkhe buma phano bo sajak meeting o. Hwnkhe channel bo daily no sao, tamo school phailiya, school phai daily no hinwi sao ta. Hwnkhe bo master phaiya sa tini khe? Hoito Nepal Chandra Das, hwnkhe tai? Hwnkhe Basudev Deb, bo in charge. Hwnkhe Bolor Liang, bo tini no phaiya ta. Bojon Suti. Hwnkhe tamo chwng dui jona chwng phaio tini. In charge. Hwnkhe norok je puja somoi mane tabuk jora twi je choli tongmani school o. Daily miya le ang phainai phaikha, ang miya kuno ang video rok khailiya. Miya suru nono kaisa nugo. Miya. 9:30, 10ta baji tongkha. Nono masa se nugo. Hwnkhe abono twi le satro rok bo haino pas jona se miya. Ang le khe kwlangwi thangjak. Nugwi bo kwlangwi thangjak. Karon tangkhe abo nono masa se nugo. Karon tei master nono nwng sao CL najak, CL kagoj miyani CL kagoj kaisa ni se tongo. Tei kwrwi 19 tarikh ni kaisa se tongo. 18 tarikh ni kaisa tongo, o je tabuk 16 tarikh theke 18 tarikh aswk se tongo. Hwnkhe tei baki master hwnkhe tangwi phaiya. Tabo sakhamle insa to, ano tabo khe tongo de, ang phaimaliya. Kam tongo, tamo kapu to saimaliya. To borok rok haino bo sen najak, phailiya hinwi sen nakha. O porima bo. Master rok hwnkha khe tei phaiya da, matro mang nok kwnwi ja. Ha? Hwnkhe tei koi jona tongmani master? Ha? Suti najak? Koi jon tongmani master nwng oro? Master pas jona. Pas jon jaga nok kwnwi. Hwnkhe masa suti. Masa. Hwnkhe tei baki master rok hwnkhe? Babula hwnkhe bwkhe phaiya phung. Mane suti, suti nanai jata. Hwnkhe Hwnkhe suti miya se salsa CL najak. Nwng miya saichung se tongo hwnkhe miya bo saichung CL najak hinwi sao. Hwnkhe tabuk tini bo da CL najak borok. Suti miya bo miya phaijak le Babula bo. Miya nukya ang, miya 9ta, 9:30 rogo phai phuru kwrwi. Phaijak, phaijak. Tini se phai sa, ang kol khaio, miya bo phaijak. Tangwi phaiya, abo satro rok tangwi phaiya. Class kaham khe choliya, class bo najakya. Baba, baba sajak, school phaidi, phaidi, phaidi. Phai phaiya be, baba. Hwnkhe je phaiya rokni bumung khe sab sabo? Dei, dei ba sakha, hoito Nepal Chandra Das. Hwnkhe Bolor Liang, in charge hwnkhe Basudev De. Borok tin jona phaiya ta. Hwnkhe tini khe ano, o, waso rok thangma jat tok tok kisa ni ano. Thangma jat rok tano. Waso mane tu sai rok. Bolo. Hwnkhe miyani CL kagoj rok phunugwi je mano, CL namani naya. Miya bo se dala, basu. Tum de. CL, CL tabuk tum tum se mo. Aje tabuk Dilip Kumar School kuno master kwrwi, student kwrwi, tamo kanwi pas jona master tongmani dui jona se tongo, tai tin jona phaiya.